Русура аганахьала раԥхьатәи ашьаҿақәа Гәдоуҭа араион ауп иахьаҟаиҵаз. Сара ааигәанӡагьы сыздырӡомызт, занааҭла дыргылаҩын. 1973-и 1991 шықәсқәа рзы Гәдоуҭа араион аҿы даан, ашьҭахь 1991 азыҳәан Аҟәа диаргеит аминистрцәа реилазаара адәныҟатәи аекономика еимадара аизкыз акабинет ахантәаҩыс. Убри аҟынтә Гәдоуҭа араион анҭыҵ дыздыруаз усҟан имаҷын. Аха хара имгакәа аибашьра иалагеит. Зегьы дахьеицаҳдырыз Гәдоуҭа араион аҿоуп, илаз, дызусҭоу, дзакәу, хы-иҵыхәа. Аибашьра ианалага, аибашьцәа рымаҵ утәын, еилаҳәатәын, крырҿаҵатәын, ахырӷәӷәарҭақәа ргылатәын, аԥсҟатәи ажәлар Гәдоуҭа араион ианалагаз, урҭгьы ныҟәгатәын, азҵаарақәа даара аҭагылазаашьагьы даара ибааԥсын, ижәдыруеит, амацәаз ҳҭакын. Владислав Григори-иԥа Аԥсны Ахада абарҭ азҵаарақәа рыӡбара Геннади Леонид-иԥа инапы ианиҵеит. Аамҭа кьаҿк иалагӡаны, аиҿкааратә усқәа зегьы рҭыԥ иқәҵаны, инапы ианырҵаз аус анагӡара далагеит, ауаа иаҭахыз ауаа идкылан. Аиаша шәасҳәап, уи аҭагылазаашьа злаҟаз ала, убри аамҭазы иара иԥышәеи, иара идырреи, ԥсабаратәла иҟәышреи, абарҭқәа зегьы ирыбзоураны, иаԥхьа иқәгылаз азҵаарақәа зегьы иӡбеит уҳәартә иҟоуп, иара ибзоураны аибашьцәа ртыл рӷәӷәан, ажәларгьы амла иамкит, амра аҭашәарахь иҟаз, уимоу, уахьынтәигьы амрагыларахь иҟаз ҳазрыцхраауазар ҳәа илшо зегьы ҟарҵон. Аибашьра ашьҭахь еиуеиԥшым ҳҳәынҭқарра ҭыԥ дуқәа ааникылон. Зныкымкәа аминистрцәа реилазаара ахантәаҩыс дарҭахьан, аԥыза-министрс. Иаҳарак аилахара ахьаҟаз, иаҳарак ацхыраара ахьаҭахыз убрахь ихы дырхон. Дахьыҟазаалакгьы иаԥхьа иқәгылоу азҵаара ҭымҵаакәа, уаҩҵас, хы-иҵыхәа еилымкаакәа аӡбара далагаӡомызт. Деиҿкааҩын, ииҳәо ҳәан. Аекономика аганахь аԥсуаа шырҳәо еиԥш, абаз кыдҟьаны амааҭ алхра илшон. Дахьыҟазаалакгьы, ахәаахәҭратә палатаҿ даҟазма, ҽаџьара даҟазма, илымш-илша Аԥсны азҵаарақәа ирызкын дахьыҟазаалакгьы. Аԥсны аӡыргараз, економика азҵаарақәагьы рҭатәы мацара сҳәарым, Аԥсны аӡыргара азыҳәан, аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзыҳәан иҟаиҵаз даара ирацәоуп, уи ажәлар мбашьа рымамызт, зегьы игәарҭеит, еицгәарҭеит. Уажәы абри Сириаҟа иахьаҟаз абри азхаҵара аусгьы раԥхьаӡа агәаӷь казыршәыз убара иара иоуп. Аимадара ашьапы икит, Аԥсны агәыбылра диркит, знык, ҩынтә, ицарала, ашьҭахь нас зегьы апарламент ацхрааит, ҽаӡә дацхрааит, апрезидент дацхрааит, изхысҳәаауа, ҳауаажәлар рхаҭарнакцәа шрыдыркылоз жәбеит Сириа, иара гәыблыла уа, уанӡагьы дырдыруан, дырдыркылеит. Уажәшьҭа раара ҳазыԥшын, зегьы ажәлар ргәы шьҭыҵны, гәахәара рыманы ишыҟаз иҟалаз жәбеит. Иахьа ажәлар еиҭасҳәоит, хәыҷи-дуи зегьы ргәы далсит, избанзар, крызлаз, крызлшоз, зџьабаа дуз, зыгәра ргоз ауаҩы даҳцәыӡит. Иашаҵәҟьаны даҳцәыӡит, акыр ыҟазар, џьанаҭ гылаҭан дшәиҭааит, ихьӡы наунагӡа Аԥсны ишынхо агәра згоз.